My people, no be small thing o. Chai, people are wicked in this life. Like, wickedness, eh, the way some people just wicked for this life, it's something. Some people wickedness no get part two. You know say this Uche Ogbudu, eh, na person wey be say her wickedness, all these things wey she dey come out, dey come yarn pipe for social media as if she dey innocent. You go know say she is not actually innocent. Say na wicked person wey she be. My people, no be small thing o. You know say before now, Uche Ogbudu and this person and Queen May were very close friends. This Uche Ogbudu now wey don become close friends with Judy Austin now, she and Queen May were very, very, very close friends. Na those time wey be say when Queen May, get one time na that wey Queen May celebrate her birthday, Uche Ogbudu was among the people wey be say come celebrate, come dance with her for, you know, for her birthday, wey come dey happy, dey celebrate say Queen May dey do her birthday. Unknowing to her that that period when they be dey do that birthday celebration, na the time wey Yul Edochie dey go around with Judy Austin. Him and Judy Austin be dey do hide and seek game. Unknowing to Queen May, the person wey she be close friends with, wey don see all those things right, if na better person or better friend, she suppose open her mouth, talk say, "Ah, this kind thing wey dey happen, ah, my friend, you don hear? Be careful," all those things. She no talk, she no keep quiet, she just keep quiet, dey look. She go come, maybe anything wey Queen May tell her, she go carry am go tell Judy Austin, make Judy Austin use am as bad something, like something like work against am, so that she go fit get Yul Edochie. My people, no be small matter o. They say you need to see how it was. Like, the way the two of them be close, you no go expect say the two of them fit dey break, like, they fit break as their friendship go fit break now. My people, no be small thing o. You need to see her. But people in this world are wicked o. People dey wicked. We need to be careful of who we call friends, because they say na friends dey kill person, and na true. Person wey dey outside, your enemies no know you. Na the person wey dey inside of you, na im know you, na im know where to attack you, na im know where to give, like, where to harm you. Na the person na im know where to harm you. May Edochie was thinking that she had a friend, a person she could talk, tell her problems, how e dey do her, you know, how she dey do this thing. Dey think say she get that kind friend wey she go put mouth dey tell. She no know say na wicked person wey she actually get as friend. Uche Ogbudu, you are very wicked. She come come out now, dey claim say she dey innocent, say she no know wetin dey actually, unknowing say na she dey give Judy Austin information that time. Probably you cannot tell. Maybe na she connect her friend, connect Judy Austin to Yul Edochie. You go think say, you go see her, think say im dey innocent. No, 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 she's wicked. People in this life are wicked. Uche Ogbudu, she is wicked. That woman is very wicked. She come come outside now, dey do, you know, as if she dey innocent. She no get issue. She no follow for all those type of things. She dey innocent. She no, you know, as if na she dey play the victim, as if they dey, you know, they dey accuse her unlawful. When they come out, come dey tell her say na she dey innocent. They accuse her, unknowing to her that she is two-sided. She dey for here, she dey for here. All this while, Queen May was thinking she had a friend, a person. See how she invited. You need to see the way dem be dey jolly. Like, I never knew that this Uche Ogbudu and Queen May were actually very close. But if not the information wey dey reach us now, they say the two of them, the way dem be tight, eh? The way dem be tight, they were very tight. You go think say as you see Queen May, you don see Uche Ogbudu. No knowing say you dey pity me, you dey do me, na im be this one. Probably Queen May na go dey tell her say, "Ah, the way you dey behave these days, I no understand o. I no understand. Im dey come house, im dey do as im dey do before." Unknowing to her say Judy Austin dey follow this person for back. And Uche Ogbudu, knowing fully well say na her friend, Judy Austin has been her friend for a long time. She no fit open mouth tell her, Queen May say, "Omo, say this type of thing wey dey happen, na me, the way I dey see am, your husband, see as e be, see as e be o," to address the issue all this while. She wanted Queen May to really be in pains. That lady is wicked. Like, she really wants Queen May, make Queen May cry. Like, she wanted Queen May, now she don come out because of say everybody now don know the secret. Everybody is now knowing what is actually happening, how things dey happen. Say this person and this person be bin dey good. This person, this person bin dey good. You know, the two of them bin dey good. Dem bin dey close. That time wey Yul Edochie never even marry Judy Austin, no, him and Judy Austin never even come in the picture. He has not brought Judy Austin out that time. She and Queen May, that means she knew what was actually happening right from the first time. She know wetin dey happen. Instead for her to open mouth talk, to know how to address the issue from now, she just dey do, dey pretend, dey pretend, dey pretend. And information be like say na she even bring Judy Austin for Yul Edochie because she was close to the family before now. My people, people are wicked o. In this life, we need to be careful of people we call our friends, because many of them go dey pity you, dey do you. They go dey do you wicked, they expect you to cry. But when you no fit cry, like the time reach now, they expect say make you cry, you no cry now, they come look am say na offense. But thank God, God of Queen May no go allow her cry. God of Queen May can never allow Queen May to cry because Queen May don try for this life. She don try, na wetin? She has tried. You know, when woman don dey patient, don dey caring, don try all her best, putting something for, you know, for inside her marriage for the past 20 years, she was thinking she had friends around that she could tell her problem. No know say na enemies wey dey around her at that time. Maybe she dey tell them say, "Ah, see wetin you do me o. I no like, I no dey understand you these days." She was thinking she was talking to people. No know say na people wey dey against her. Uche Obodo. So make she no dey come out, dey come dey talk unnecessary things. She's coming out to play victim and say she be victim. No knowing say actually na she be the person, the koko person wey dey at fault. Be careful of who you call your friends. Na wetin I go tell people. Na be the advice I go advise people. Dey careful of who you call your friends. Watch everybody, because people wey dey smile with you today, many of them, their smile no come from their heart. Many of them smile no come from their heart. Dem get other intention wey dem get for their mind. Dem get other intention. You go think say, "Ah, this person, me and this person dey o. Probably this person like me. Ah, na my friend, na my friend." No know say that person get, him dey jealous you indirectly. You no go know. Oh, Uche Obodo, that lady is wicked. Wickedness. People are wicked in this life. They say the world is full of wicked people. I don see, and now I don dey see am, e dey play. E dey play, you dey see am one by one. They are wicked. Now she come out now, come dey talk o, how she dey as if she be victim, forgetting that she and Queen May were once very close. They were very close, like besties that time. I no even know sef, na recently I dey know the information wey dey reach us now, say these people were like dem be bestie that time. Queen May and Uche Obodo were besties. Unknowing to her, say Uche Obodo has been besties with Judy Austin right from time before now. People are wicked in this life. Na wetin I go talk, people dey wicked. Uche Obodo, you are wicked. So make she no come and come dey talk this thing, dey yarn pipe. You know, it is wicked. She's wicked. Wickedness plenty. Oh, my people, na the first time wey you dey hear my voice, oh, welcome to this channel. Na for this channel, I dey give una correct, correct gist, ogbonge gist. As e dey hot, I go dey give una one by follow. My old time subscribers, my people, I say may God continue to dey bless una. If una never follow me, I never subscribe, abeg make una subscribe. I go give una the latest gist. As I hear am, I go give una one by follow. So make una no forget to like this video, subscribe and also comment o. Una chook mouth for the matter. Until I see una next time for another ogbonge informate. But for now,